Khudiram Bosu English Medium School ni thwi thangjak student Dipandita Pal ni nogo thangkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. A salo hasteni montri okra ni logio manjakha Education Department Director N C Sharma, West District, District Magistrate Doctor Bishal Kumar no khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno chasalo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha Khudiram Bosu English Medium School ni thwi thangnai Dipandita ni nukhungo thangwi soikha. Bono nukha hwnkheno bini nukhungni bororok kaplaikha. Abo hai kheno a salni patimungno twi hasteni montri okrano sai khwna rwkha thwi thangjaknai chwraini buma bupha. A sal nokni bororok bai malaimani yagulo koktwma thumnairok bwskango kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, patimungno twi saimanmani yagulo DM tei director no report rwnani bagwi dagimung rwjakha. Abo hai kheno teibo sakha, thwi thangjak student ni nukhungni borokrokno chubachu khlai phano Dipandita tei kiphilwi phaiglak. Hai phano a nukhungni logio bachanai hinwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. না, বিষয়টা তো পেপারে, নিউজ পেপারে উঠলো। আর আমি বিষয়টা নিয়ে অলরেডি ডিএম এবং ডাইরেক্টর যে আছেন স্কুল এডুকেশন, ওনাকে বলেছি পুরো রিপোর্ট আমাকে দেওয়ার জন্য। বাকি আজকে এলাম আমি, শুনলাম ওদের কাছ থেকে। রিপোর্টও আমার কাছে অলরেডি আমার কাছে দেওয়া হয়েছিল, রিপোর্টটা আমি পড়েছি, ওরাও আবার দেখালো কী কী রিপোর্ট। তো যাই হোক, পুরো বিষয়টা দেখছি এখন। তো যাই করি, মানে, যাই হেল্প করি বা কিছু করি, আলটিমেটলি তো দীপান্বিতাকে তো আর ফিরে পাওয়া যাবে না। আর কি, ওদের সাথে আছি, এতটুকু আমি বলতে পারি। ওর আত্মার সদ্গতি কামনা করি। A salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni logio manjakha Education Department ni Director N C Sharma, West District ni DM Doctor Bishal Kumar no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulni simi Pronomni kokthum, Chini Khorang.